Unang matangison, onso ni rohan, tu Jesus alun, arsak ni rohan, molo hulilia, sarpe sasude. Sai porse asonang no luhut musik. Jesus alun Jesus alun asak ni rohan. Nah, so itu mas.
Tapuk kama permenggota di bagasas darion, rap mahita maredes yang buku di nomor 12 ayat 1-2. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi perbadia, natumo palangit dohot tanoon, amen. Beta mahita manukap mersoba, mersinggang mahita tu adopan ni Jehovah sitopahita, ay ibana do debatata, jala hita bangso pinarmahanna, jala biru-biru ni iring-iring ni tanganna. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale amanami na di Banua Gijang, disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu pertibion, asa disigai aka ulaun ni si bolisi. Saya padungo mahami, marhite-hite todim na badiay, asa unang terpedem hami di bagasan dosa, alay asa monang hami sahat rodi ujung. Jala asa mardame hami saliling di tanoon, pay masahat hami Tuhan uluan nasora suda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangihon hamuma patik di debata di mingguta sedarion ima patik palimahon dohot lapatanna. Patik palimahon iko pasanga pemuro natorasmu asa mertua ho jala liling mangulu di tano nanilehon ni Jehovah debatam diho. Dia do lapatan ni oddo ikon diheberi rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang liaro hatta mida natorasta, dohot mida akka rajata rodi akka natua-tua. Dang jadi parootta rimas nasida, ikon patundo hita jala ikon holong rohatta tu nasida, sioluad do nasida jala si subutod do rohana. Atong rak mangidugugo mahita siat tuhatta. Ali Tuhan debata, say pergugui mahami, magulahon na bartu patik mi. Amen.
tatopoti madosata nagudangi tu ada panidebata martangi yang mahita. Ali debata nami namarasi roha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manak tiga hali hami rotu jolom, huhilala hami rikodo asin roham disalhut hami halak perdosa. Alani ido ubahenna hupaserep hami diri nami sadariot tu jolom. Jala huparhatopot hami, tungna jojodo hami manibil sian akka dalammu nabadia songon biru-biru nalilu. Saya unang pabali hami siat jolom alani dosa nami aidang di halamoh roham hamatian ni akka perdosa. Alai hamu bawon ni rohana do lomo ni roham. Asa mangulu. Saya sama saluhut hageduhon nami dohot pangalesion nami marhite-hite pangulu nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot marohanami, saya pahot ma asin roham di hami, marhite-hite panidangion dohot hagogon ni tod di perbadia. Asa tarapul situtu rohanami majauho, asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen asa ngapot di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah nung ngapola hupasisi akka pangalosyon songon obun jala songon obum manorop akka dosam. Saya mulak mahotuahu ay ahu do si paluaho hasangapon ma di debata na dikicang. Amen. Tatangihon ma hatani debata nagabe epistel di mengguta sadarion imana tersurat di Sada Musa 45 ayat 31 ayat 16. Hujahama dihita saluhutna Sada Musa 45 manang kejadian 45. Songonom maridok besi. Dungi ninna si Joseph ma madok akka hahanai. Ahu do si Joseph mangulu dope amatai. Jadi dang halusan akka hahanai ibana ay tarhatotong do rohana sida mida buhinai. Dungi ninna si Joseph ma madok akka hahanai. Ua pajonok hamunga tula bukon. Gabi di pajonok nasida ma. Jadi ninna ibana ma ahu do si Joseph, anggi muna nandi gadismu tutano Mesir. Ope unang mabiar hamu, jala unang serbeng matamuna, ala ginadismunai ahu tuson, ay mangaradi hangunguluan muna ubahed disuruh debata ahu pajolon muna.
Aipa 2 tahun dope masa haliaon di tanoon. Halion di tanoon. Ale 5 tahun nari dope naso masa saburon manang gotilon. Ale disuruh debatado ahu pajolom muna. Pajopon di hamu eba-eba di tanoon dohot panguluhon hamu mabahen haluaon bolon. Ope dada hamu mersuru ahu tuson debatado dipabaki do ahu gabe ama ni raja parao dohot gabe iduk ni sadok bagasna jala pangarajai di sadok tano Mesir asa pahatop hamuma na manakok tu damangi pabu hamuma tu ibana songonoddo tonani anakmu si Joseph dipabakit debatado ahu gabe raja ni sadok tano Mesir tuat maho madapoton ahu unang tugang-tugangon maringan di tano Gosen maho asa jonok di labuku ho dohot anakmu dohot akka pahupum rodi biru-birum dohot lobum dohot nasa nadiho ahu do marparmuduhon hodisi ay 5 tahun nari dope haliaunon asa unang raparan ho dohot isini bagasmu rodi sudena diho atong matamuna dohot mata ni anggiki si Benyamini mernidasa babua apala pamangaku manonahon hatai tuhamu babua hamuma tu damangi sudi hasangapokku di tanah Mesir rodi sudi nadi damuna pahatop hamuma ne tuat tuson rab dohot amatta dungi di haul marukung ni si Benyamin angginai huhut tangis si Benyamin ipe saya tu matangis do makaul rukungna dungi di si Joseph masudi akka hahanai huhut tu matangis bi dukpe salpui asa makatai akka hahanai dohot ibana dungi terbortik ma baritai tu bagas ni raja parao akanin nado nung ngaro akka halu haha ni si Joseph jadi dengan ma rohani raja parao dohot akka naposo nai ima sahatna mertua do halak na tumangingon hatani di bata jala na piopsa amin. Tidakon ma haprosyaw tai songon nahi na tidakon ni dongata sa haprosyaw di sadok pertibion rap mahita madok au porsia di debata Jahoba ido ama pargugu naso hatudosan na tumopa langit doho tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sesadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian sianton di perbadia andorang suhabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni Silatus na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tubanu atoru dung ditanom na mula mengul diari patulu hundul tu siam di bata Jahoba amanai pargugo naso hatudosani di sima ibana pai mamulak sogok tu tanaon menghumi halak na mengulu dohot na mate au porsia ditodi perbadia terong sadahuri nama dohot desesain dosa dohot diatai nama dok mulak mengulu sogot daging ni halak naung mate dohot dianguluan nasora suda amin. Tabigi maju tikting di mingguta sadarion
lain dina cik-cik tahun. Parjolo guarni minggu sexagesima ono puluari adora so haheheon. Topik nadenggan do balos ni najat. Nadenggan do balos ni najat. Nomor 5, Sakramen Baptisan Kudus. Pada hari ini, Minggu 20 Februari 2022, pukul 10.30 WIB, gereja kita akan melayankan Sakramen Baptisan Kudus untuk satu orang anak laki-laki dari keluarga Leo Rudi Marpau, Inang L. Borumanulang, Jemaat Sektor 7812 Maban Sultim. Nomor 6, Dewan Diakonia, Sedarion donor darah pada hari ini. Jadi tuhamu amanginang duk sidung parmingguanon boy dohamu nasehat mendonorkan darah. Macam perlu do PMI kebutuhan darah, apalagi di suasana PPKM. Nomor 7, Dewan Koinonia, Parenting dan Rapat Orang Tua Anak Sekolah Minggu. Pada hari Senin tanggal 28 Februari 2022 pukul 10 WIB sampai 12 WIB akan diadakan Parenting dan Rapat Orang Tua Anak Sekolah Minggu dengan topik Kegiatan Sekolah Minggu tahun 2022. Acara ini diadakan di Gereja HKBP Bandung Reformanda dengan mengikuti protokol kesehatan. Diharapkan orang tua anak sekolah minggu minimal diwakili salah satu orang tua dapat menghadirinya. Nomor 16, Kebaktian HUT ke-11, HKBP Resort Bandung Tengah dan HKBP Bandung Reformanda. Pada hari Minggu 6 Maret 2022, gereja kita akan melayankan kebaktian syukur hari ulang tahun yang ke-11 Gereja HKBP Bandung Reformanda dan Resort Bandung Tengah, khusus untuk kebaktian Minggu 6 Maret 2022, kebaktian pagi menjadi pukul 6.30. Pada kebaktian akan dilayankan Sakramen Perjamuan Kudus. Kebaktian Minggu 6 Maret 2022. Nomor 20, himbauan mengenai COVID-19. Majelis menghimbau bagi jemaat yang terpapar virus corona COVID-19 agar dapat menginformasikan kepada gereja melalui sintua sektor masing-masing. Terkhusus bagi jemaat yang secara internal datang ke gereja, yang tujuannya adalah A. Agar gereja dapat mendoakan jemaat yang bersangkutan. B. Para haldo dapat melacak atau tracing siapa saja yang pernah kontak erat dengan jemaat tersebut sehingga penyebaran virus COVID di lingkungan gereja dapat diminimalisir dan para haldo dapat mengambil kebijakan yang lebih lanjut. Nomor 22, ucapan selamat ulang tahun. Berita keuangan. Tijalo huriatta do di bagasan mingguan godanga 33 juta 21.300 rupiah. Tu pembangunan 1.404
Rp450. Untuk kantor pusat Rp2.383.250. Ima tikting namasa dita di mingguan. Kita berdoa. Terpujilah Tuhan karena Ia telah mendengar suara permohonanku. Tuhan adalah kekuatanku dan perisaiku. Kepadanya hatiku percaya. Aku tertolong, sebab itu beria-ria hatiku. Dan dengan nyanyianku aku bersyukur kepadanya. Tuhan adalah kekuatan umat-Nya dan benteng keselamatan bagi orang yang diurapinya. Selamatkanlah kiranya umat-Mu dan berkatilah milik-Mu sendiri. Gembalakanlah mereka dan dukunglah mereka untuk selama-lamanya. Bapa yang Maha Kudus, kami berdoa untuk bangsa dan negeri kami. Saat ini Tuhan diberlakukan PPKM level 3 Jawa dan Bali. Beberapa daerah pun di luar Jawa. Allah kami yang Maha Kudus, kami mohon pertolongan-Mu. Urapi tim Satgas Covid pusat dan daerah-daerah. Tenaga kerja kesehatan Tuhan di rumah sakit, bahkan puskesmas di daerah-daerah terpencil. Engkau berkati dengan kekuatan dan kesehatan. Engkau yang memobilisasi Tuhan tim kesehatan kami, bekerja sama didukung penuh oleh TNI, Polri, dan para relawan Tuhan. Ajari bangsa ini Tuhan untuk mendengarkan himbauan dari pemerintah, dari Satgas Covid, untuk mengambil bagian berdisiplin dalam protokol kesehatan untuk memutus mata rantai Covid. Lindungi Tuhan setiap generasi muda bangsa ini, dari anak-anak Tuhan, prasekolah, sekolah, dan menengah mahasiswa. Engkau lindungi. Kiranya bangsa ini Tuhan boleh lepas dari masa-masa sulit COVID-19 yang melanda negeri ini. Tuhan berkati para pengusaha kami. Tuhan berkati pengusaha besar, menengah, pengusaha kecil, para pedagang tradisional. Berkati Tuhan usaha mereka. Jagai dan lindungi. Jagai dan berkati Tuhan jaringan distribusi nasional kebutuhan pokok, minyak goreng, kacang kedelai, susu, obat-obatan. Tuhan lindungi di dalam kasih. Gagalkan Tuhan setiap orang-orang yang hendak membuat kekacauan di negeri ini, di dalam situasi yang sulit. Berkati, urapi Tuhan para petugas keamanan, intelijen Tuhan. Berkati mereka, urapi dengan hikmat pengetahuan. Engkau membuka jaringan-jaringan yang hendak merusak negeri ini, sehingga negeri ini boleh terpelihara oleh kasih kuasa yang Engkau curahkan kepada aparat keamanan, TNI, Polri, dan intelijen, maupun tokoh-tokoh masyarakat bekerja sama. Allah kami yang Maha Kudus, Engkau berkati para ASN, para pegawai di pemerintah, BUMN, sampai di daerah-daerah terpencil. Engkau pelihara mereka dalam kasih. Allah kami yang Maha Mulia, kami mohon pertolongan-Mu, curahkan Tuhan keamanan di Papua, di Maluku. Curahkan Tuhan kesadaran nasional satu bangsa kepada saudara-saudara kami yang masih menganggap bahwa pemerintah pusat tidak berpihak kepada mereka. Begitu banyak pembangunan yang dilakukan oleh pemerintah pusat dan daerah untuk kemajuan, mengejar ketertinggalan
bangsa Papua daripada suku-suku bangsa daerah-daerah lain. Curahkan kasih-Mu Tuhan, kasih kemurahan hati-Mu atas Papua dan Maluku, atas negeri ini, untuk kami bersama-sama menjaga persatuan kesatuan bangsa. Allah kami yang Maha Mulia, urapi para pemimpin gereja di negeri ini Tuhan, seluruh sinode, untuk bersatu, berdoa, memohon pertolongan daripada-Mu. Karena hanya daripada-Mu lah pertolongan kami. Engkaulah perisai hidup kami. Engkau Allah yang kami percaya. Jagai senantiasa bangsa ini. Bapa yang Maha Kudus, kami hendak berdoa Tuhan untuk saudara-saudara kami yang terbaring sakit saat ini. Di antaranya ada yang terpapar oleh COVID. Kami hendak berdoa untuk Amang Jamaliel Pasaribu, Amang H. Situmorang, Inang Pendeta Asirait Boru Silalahi, Inang Panjaitan Boru Nadiak, Inang Sihombing Boru Pasaribu, Amang D. Napitupulu, Inang Sinaga Boru Siregar yang dirawat di rumah sakit Boromius, Inang Sitorus Boru Tambun, Inang T.S. Hutauruk Boru Tobing, Amang M. Tambun, Immanuel Silalahi, Junio Tanjung, Inang Sintua H. Marpaung Boru Doluk Saribu, Amang Sintua GP Sirait, Inang Pendeta R. Boru Situmorang, Inang Marpaung Boru Silaban, Inang Sintua E. Sirait Boru Marpaung, Amang M. Simbolon, Inang S. Simbolon Boru Pasaribu, Inang Tampu Bolon Boru Samosir, Sintua Nyonya Pakpahan Boru Tampu Bolon, Amang Manulang, Inang Sinaga Boru Nababan, Inang Pardede Boru Siagian, Inang Sintua Cel Situmorang Boru Pakpahan, Inang Siregar Boru Aritonang, Inang R.M. Marbun Boru Purba, Sintua Emeritus SPH Marbun, Amang W. Situmorang, Inang L. Situmorang Boru Sitorus, Inang Huta Barat Boru Siregar, Inang Gultom Boru Sitompo, Diva Amelia Boru Napitupulu. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Engkaulah kesembuhan bagi saudara-saudara kami. Engkaulah perisai hidup bagi saudara-saudara kami. Engkaulah Allah yang kami percaya, yang memberi kekuatan baru, kesehatan baru, dan kesembuhan. Pada waktu-Mu Tuhan, saudara-saudara kami ini boleh bangkit berdiri, beria-ria memuji-muji Engkau karena kebaikan yang kami terima. Allah kami yang Maha Kudus, kami hendak berdoa untuk Timothy Simbolon. Engkau curahkan kasih anugerah-Mu kepadanya. Engkau memberikan kemajuan yang baik Tuhan. Dia mampu berkomunikasi, dia boleh bersekolah di sekolah umum. Tuhan, tambah-tambahkan hikmat, kebijaksanaan kepada anak kami ini. Engkau berkati Tuhan kedua orang tuanya, juga kakaknya, di dalam kasih anugerah-Mu. Bapa yang Maha Kudus, kami berdoa Tuhan untuk setiap rumah tangga yang berdoa berseru-seru kepadamu, memohon kasih anugerah-Mu, keturunan bagi mereka. Dengarkan permohonan mereka Tuhan. Dengarkan kasih-Mu kepada setiap rumah tangga, karena Engkau yang membangun rumah tangga. Engkau juga yang memberkati setiap rumah tangga. Allah kami Maha Kudus, kami berdoa untuk anak-anak kami Tuhan yang telah menyelesaikan studi, yang mencari pekerjaan. Tuhan berkati. Engkau membuka jalan bagi setiap anak-anak kami untuk mendapat pekerjaan. Pemuda-pemudi umat-Mu Tuhan di gereja ini
maupun dimanapun Tuhan, yang sudah menyiapkan dirinya, hatinya siap untuk berumah tangga. Tuhan, pertemukan mereka dengan pasangan yang Kau tetapkan bagi mereka, pasangan yang takut akan Engkau, Allah kami Maha Kudus. Engkau berkati semua para mahasiswa yang menyusun tugas akhir mereka, berkati mereka urapi dan hikmat pengetahuan, mereka boleh menulis dengan baik yang berasal daripadamu. Allah kami yang Maha Kudus, kami hendak berdoa Tuhan untuk tempat ibadah HKBP persiapan Sumedang, HKBP persiapan Lembang. Ajari kami Tuhan, juga saudara-saudara kami di Lembang dan di Sumedang. Kasih-Mu yang menyediakan, Engkau yang memilih tempat, bahkan Engkau yang memilih orang-orang yang menjadi saluran berkat-Mu untuk berdirinya gereja-Mu. Allah kami yang Maha Kudus, berkati Tuhan Ethan Elvano Marpaung yang dibawa kedua orang tuanya untuk menerima baptisan kudus. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Marende Mahita sian nomor 12. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horosma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Laos selamat hari Minggu ma dihamuaka amang dohot tamuaka enang na madohoti ibadah nuaing sejabu hita. Molo karena di bagasan pemulihan lam sehat mahamu amanginang maulo natongon waing di bagasan isolasi mandiri toktong ma undang moru semangat dihamu jala hata mata gote lakuni si panganon do ubat ya undang magua ke semangat anggiat di bagasan tikin hatop bui musehita mersaur di huriat tahun nate. Jadi selamat hari Minggu ma dihamu nama dohoti ibadah sejabu nabi. Barita nauli di Parsaurata Sedarion puja hama sian Lukas, Injil Lukas biduonom ayat 27 sahat tu ayat 37 ayat 27 sahat tu ayat 37. Alai hudok ma tuhamuna nama nangi haolongi hamuma musumuna nadinggan mak bahek kamu tu nama kosomi hamu. Pasu-pasu hamu ma akan nama murai hamu. Tanyako kamu ma akan mangasupi hamu. Anggo dipastap hurumi tarehom ma. Tarehon nang na sabaribai jala anggo dibuat ulosmu unang jua nang baju-bajum. Nasana mangido tuho lehon jala unang tunggu halak naung membuat ugasami.
iai na pinangido muna naing bahenon ni halak tuhamu ima bahek kamu tunasida. Ay molo dihaholongi hamu namar holong ni roha dihamu parulia dia mai dihamu ay nangak kapar jahat dihaholongi do namar holong ni roha dinasida. Jala anggo di bahek kamu nadinggan tuaka si bahen nadinggat tuhamu parulia dia mai dihamu nangaka parjahati songonido pabahenna. Jala molo makirim hamu mabuat camu se laho pasali dongan parulian dia mai dihamu ay dipasali parjahat do dongan na parjahat asa dijalo muse hepengna. Om matahe haholongi hamu ma musumuna bahek kamu manadinggan jala pasali hamu ma dinaso hirim rohamuna dibalosna balgama upamuna gabi akka anak nina suntim buli mahamu ay basado ibana dina tois maroha jala dina jahat gabi para siroha mahamu songon amamuna para sirohai unang mahamu manguhumuhumi gabedang uhuman nahamu unak kamu manurui gabedang toruon na hamu palua hamu gabe paluon na hamu ima sahakna. Mudah-mudahan namanginang ya ngajolo tajahat turpukos ya jabu jala anggia mania boi taparukil honate ya anggia manian boi taparukil hon alamat cai macemol lo sa hitong atur pukon macemol adong dua hali naking haholongi hamu ma musungudaina di ayat 27 dohok di ayat 25 ayat 27 dohat ayat 25 haholongi hamu ma musubuna ya haholongi hamu ma gimana perjuluna di ayat 27 dungi ayat 27 balu hamu inna. Jadi sebenarnya ini semua adalah kata kerja aktif ya, kata kerja aktif. Napa buahon unang jolo tapaima, ya unang jolo tapaima, alai mulubui do tapajulu mak. Unang jolo tapaima asa jolo magido maaf dong atuh hita. Alai pajulu mak. Ido makasih ihuton Tuhan Yesus. Itu orang yang mengikut Yesus. Amanginang dang bui soikon mabuan persauran nama sia lusan ya turpukon buhaman waing idorana dirohatan waing buhaman waingon alai manang nabu hape manang nabu hape sadok na duminggam ma bahet tu ibana. Pokoknya pastinya yang terbaik untuk dia. Jadi ini memang revolusioner ini, sangat radikal. Jadi bukan sekedar perintah normatif atau hal-hal yang sangat manusiawi. Dak saya hola siar roha. Alai memang ikon gumu gudo kehendak. Dak saya hola siar roha. Alai gumu gudo kehendak. Dang lomo roham sugu roham unang batu halak. Dosa bukan hanya ketika kita melakukan, tapi dosa juga ketika kita tidak melakukan. Dosa juga ketika kita tidak melakukan. Jadi sotong dang lau rohatta dosa molon
holan na hohop pita, hape ngamar peolat taida. Unang jo patulus, mandang unang jo patulus tu jolma, ayanggo tapa tudus-tudus du hita tu jolma, say ikon suruk-suruk tado na bui taida. Jadi holan tapa ida-ida suruk-suruk ta, dang bui gabi lau hita tu gijang ni roha. Alai uji majo amanginang, ta uji majo molo tapa tudus hita tu debata. Dangi sehita. Dangi sehita. Jala tuk sohyado lau rohata gabi tuak kahina tibuni hita tapa ida-ida. Dihaholongi Tuhan Yesus sude, dang dipilditi rupani ate, dang dipilditi. Hape hita talpedo sipata, ya ulu do hita ala dapot jala takuk tu bagasar rohata daholanima. Ala dapot rohana holanima. Ala ale-alena holanima. Aiso mampu hita molo taida duminggan jolma isyak kita. Aiso guru rohata molo ubui jolma isyak kita. Habis asi tonga molo tu persekutuan do hita lao, molo tu parsaorat do hita dah, molo tu parsaorat do. Sasi tongka kon tahalasod do molo ubui manasyak kita. Buasa ala mamora ma persekutuani. Ala bui ma pindah tujuh lo persekutuani. Ay molo angur ni bangur ni hitaud do. Ala molo bawi bau ni hitaud do. Aha madalan na molo gabi duminggan jala ubui dongani syak kita. Iru asa hudok macai maul lu turpukon. Macai maul. Saya marser mo kita. Hape hosom guk. Late guk. Buhado noaing. Saya tasulikiti Bibilon. Saya tajahai Bibilon. Hape macai maul hita muba. Revolusional. Radikal. Haholongi ma musumuna dua hal ya manginang ate amanginang nabudari ya nabudari adong hujah hasara buku jadi tarsongonon do ate mudah-mudahan bui mangurupi hita jadi ape tar urupan doau ale huser majutu hita ate arong doh ya di stiti HKBP perditani sipot termata halak Jerman ya halak Jerman jadi idok imana songonon dak kuboto ale boy manon diskusi hita dia ketika nasing ate idok imana songonon halak bata ma ini mana na hutada dak sonang mulo sumar baden di mana manang nong penelitian di mana ale profesor di mana jala ya mengajar di persamian di STT HKBP itu ibana halak bata ma nahutad dan nasosonang molo sumber bada ini mana alai do imana murah berbada jala murah do pada mehon apalagi molo di padalan ruhu ni para datuni umurado pada mehon marhite ruhu ni para daton sian ruhu ni pamareta umurado pasayahon marhite para daton sian huria tuk pesasi tonga perbadaani jala sual-suali di huria alani do imana songonon unang yorai halak batak merbada ay boy do nang dihanguluhonin na mana ido ibana hamao lo dosa si tonga molo
tauji nenget mana kasih para datuni. Ai rawan konflik dosa hitongai na para datuni halak batak. Manang di dia pe. Mana nga hape ulon na. Ikut tusido laurohana. Parbalohan, sahuta, partuturon, mardongat tubu, marhula boru, tarobbo, jabbar, huria. Macai singgip. Alani do imana, unang diorai halak batak marbada. Alai diajari marbada. Marbada natikos. Jadi bahasa dalam jibu perbedaan, ala memang soiboto marbada natikos. Jadong go hape perbedaan natikos. Binoto aha si bada honoton, ise dongam marbada, idu asa memang tulu mana sosialon marbada. Na parjulu ina, na padua hon naritik, na patudu hon dana. Imana subu sialon. Jadi ko binoto do aha si bada honoton ise dongam marbada. Aha ubahen marbada moloso binoto unang diaton. Na ulu do halak marbada so binoto aha si bada honoton. Sinukun buasa marbada ho ay so binoto ina. Dangi boto ise dongan na marbada, dangi boto buasa pola ikom marbada. Amangina dihita saluhna alani memang adong do memang lam jibui sa sitonga holan na papuason na diate-atena adong mamuse holan na pajibu-jibuhon yatoi ala adong domuna ala tuturna ale-aleanena yatoi sabbariba dang sude yatoi holan na mga pini dugi daksa dari bana lam jibuma ala yapini mana nasos yapinan. Alani buhado mangajari halak batak marbada, badahom ma badam. Unang badahon naso badam. Unang atoi naso nyatusan, unang apini naso takas, molosongoni nama naburhon miak gohita tu api dungilam galak ma. Ala ta apini naso siapinan, ta atoi naso nyatoan. Molo sala ale-ale ya manang tutur manang dia pe holam mangalului dalan nama hita bohado paingotoni bohado mamicangi alai di bagasan halab bohon tu sidora na memang agak maul hita ya padua-dua songoni dungi masih paingotan bereng amanginangda dohotak kana poso Daud marbada di bagasan natikos imana marbada. Ala akapar jahat do alona diboto buasa marbada. Naing dipatudu si Daud do nasubui bana sahudulan partigor dohok parjahat. Nasubui idaun ni bana akapar jahat marlomo-lomo to akapar tigor. Pesalmen 47 ayat sada. Alani hatabata go naung tibu seorang monang maralohon musuh talu maralohon ya monang maralohon musuh talu maralohon dongan isealo imahalak naso daulat sasitonga tusido hita marbada molo ikom marbada tuakan naso daulat alani memang ikom monang go hita ale molo dongat do sasi tonga dang apa lapor lu record ikom marbada molodongat do ale-ale jadi molodongat do petar gowari jala dongak kiadui mungkin nuaingon dang apa ladongap be sasi tonga dang bui soikon ale-ale alani ala ale-ale dang alui ate dang nasodaulati pinatalu maroha ai soise dongat doi. Ido sahya hudok sahalak ya dukuboto dang dingga beda sina dua hudok au dang ulo mangat toy baniku bahasa parditaina
Hadua mardonga ni gabiau do bau niku. Ido. Ji nangek mamangin angate. Molo adong dongan naso pala dumu nangek mahita. Undak tornya pinan daso siap punan. Nangek. Sotung hadua domui gabi hita bau. Dongat doi ai soisei alani dang kadong dalan ni marbada. Molo sodos do peroham dang bodo pe sapikiran dang apala si bada honot to do pe. Ate. Molo sobodo pe dos roha dang bodo pe sapikiran dang apala si bada honot to do pe. Ido dang apala riko do pe ko pajebu-jebu ni. Di bagasan halabohon patalu roham asabui dia tusi jala tarjalo. Buha amangina. Ulu do hita. Di bagasan rohamuna malu siam. Di bagasan halabohon patalu roham asabui dia tusi jala tarjalo. Sotung adong. Tapi ida hasurung kata habuyota. Ate. Saliling saitaida dope habuyota surukta siadongan. Namaol lo turpukon. Alo si bulisi. Ido. Datu ngadong dongan si bulis ate dang adong. Ido asa memang adong do jolma na si bulison alai dakya si bulis ulu gabe jolma. Dakya si bulis gabe jolma hok do si bulis. Atu sima ise nagabe alo ise dongan dungi dang jadi adonga kapamaloson. Dang jadi adonga kapamaloson. Amangina. Idu asa memang ate. Esa si tonga ayat 30 sedai. Ate ayat 30 sedai mulut ajaha. Iai na pinangido muna naing bahenon ni halak tuhamu ima bahen hamu tunasida. Jadi ko perjulo do hita. Ya. Ima bahet tunasida. Na subudu ta pabalikon. Iai na pinangido halak naing bahenon tuhamu ima bahet tunasida. Jadi kon eko pinajulo do. Baru sebui pinatujulo memang eko pinatalu do roha. Ya. Dak pola baru asa monang polai. Ayah pola lapatan namonak kita portibion habitalu kita berdua gijang. Dia dumingkat do hita talu portibion alai monang iban gijang. Tukso tar surat peguarta tukso diingot halak pei dak pola rikoti ate. Iru asa unak pola taparni pihon asa tar surat guarta terus. Asa diingot jolba terus asa terus toktong dipaingot-ingot jolmai ibajibu-jibu. Dang apala rikok songoni apalagi nomor hurion. Tar surat man yang guar huisi terus asa diingot jolma. Na dohok doa usi dak pola rikoti. Los lupa pe mana akan nadingkan data pehedi dak pola rikoti. Sona sia jolma hita macalu upa akan nadingkan siat debatado. Siat debatado upa. Jala adullo daudu marga upa na siat debata sian upa na siat jolma. Hido halak naulu pateluhon rohana. Menjalin hubungan interpersonal yang baik, itu sampai kemana? Kemudian dia beres dan memajukan. Ya, dak kola beres, tapi memajukan. Dengan orang yang menempatkan kita sebagai musuh atau seteru. Mestinya terjalin baik, dimanapun. Sebagai makhluk sosial, dangarok kita nabui mangulu hola sahalakta. Hidup sosial, dang bui dang adong gesekan. Karena kita hidup sosial, bisa ada gesekan sehingga tidak nyaman, perseteruan, pertengkaran. Ada grup kita bangun di era digital ini. Sampai pojok HP kan, alani gudangnya ke grup. Di era digital ini. Ada grup, kemudian bikin lagi grup di dalam grup. Di situ kita bebas ngomong. Alai ingot mak, amanginang, dang hoti. Dang hoti. Las bohape tabuni. Las bohape tongkini. Sal pudoi. Tahala puti ma pardonganon na awet.
Ado pardongano na awet. Danga dong disinang go pala saotik kepentingan. Danga dong disinang go pala saotik mangalului pangomoan. Gak ada. Danga dong nahot. Nau corbut amanginang ate. Amanginang no corbut Lukas 20 tulek 12. Gabi mardonga si Pilatus dohok si Herodes. Iparsilakon na sida Jesus. Hapi adorak soi maralo. Jaliman waing ipatiru-tiru jolma. Hapi ipedang hoti. Ipe munggil lo haduani. Sotong lauro hamuna hoti. Tau. Ay bibil lui. Lukas 20 12. Ipa husor si Pilatus maju tu si Herodes. Apa ngapai mau si Herodes kan? Ngelilingi pai mana? Sadi hari masa bui hupak kulingion. Asa buju sahat 7 lokon de mana? Ipa husori mana muse? Mardongan bahala kina dua. Hape sa lingon so mardongan. Ama anginang. Ya. Alani tajaga ma unang adong nama salpuan ate. Tajaga ma unang adong nama salpuan kahata. Ingot tamu amanginang dah. Holan salpu dang boy bemulaki. Holan salpu hata naso tikkosi. Masuk tu bagasa roha dang boy bemulaki. Idu asa hata bata madok. Jolo ni dilat bibir asa dohonok kata. Ate. Hata nang lupus sian pamangani bodoan non mula musia tu hita hate alani konnengek do manat. Haruna dingkat tabain si pata bodo gabina sudingkan balosna. Apalagi muluakkan sudingkan. Amanginang unang deba tadongani deba tang dongani. Unang deba tadongani deba dak tadongani. Hita na sahuria. Ta ingot mahyado hita hacit. Akan haci sasitonga dak pola maul patorakon bohado rumang ni akan haciti. Acugari suruh patorang pajo. Rasaru padu sudi benot tahatorangani. Tikina haciti idia maho. Tikina haciti bohado dihilalaho. Totu nabudu hita sudi tasurato ni dinggan. Jala danga dongin asalpu, danga dongin lupa. Alasahuni mahacikna. Alani mulut tabun waing, buasa dak taingot nahya hita hacit. Buasa gabi lupa hita nahya hita hacit. Alani sotu ngadong nama kilala habuyonna, ya. Alani guguna. Udah. Pajulu nadinggan. Mulubui dope. Pajulu. Unak pola paima, hatani di mata doi. Mulubui do botarion, unak pola paima sogot. Itu. Ena hudok naking macai mol. Lumubi hita, songon huria. Ya. Pengampunan, holong, kerendahan hati adalah sesuatu yang tidak bisa dipisahkan. Tidak bisa dipisahkan. Pengampunan, kerendahan hati, dan holong. Kalau kita tidak bisa mengampuni amanginang, cobalah apa sih perbedaan kita dengan yang lain? Gak ada perbedaannya. Ya. Ama silaosan rupani, ate, ama silaosan, pinasisi dalan asunang pajupang doho tibana. Ya dong ko penoroas yani. Bahasa dang sini say. Bahasa ko pinadaw buhis yani. Bahasa ko buat dalan na asing asunang masisi sayad doti. Sederhana sekali. Milikilah hidup yang beres dengan Tuhan, juga dengan orang lain.
Sotung lau roh hatta holan rikot buha dua sabere sau doh debata. Hape dang lau roh haku buha dua sabere sau doh dongan. Ido. Suhatikian ete. Suhatikian. Molo jolo pinasae. Dungi lau hita meret di madongan. Hate. Hede hodongan makan. Lo asau. Asalau. Tu Yesusku, tu dadau. Ngajolo sae. Hape dak sae nga toriede honi. Arang binoto marang nasahati manang dau. Alani molo naing dapotan do hita sugut. Memang ikon dapotan do hita naing. Ini luar biasa. Ido asa ido si Mahatma Gandhi teh. Mahatma Gandhi nian ala gudangi mana ijahai mana bibeli ya. Alai di kenyataan di de mana dang apala songoni ido gabe ganggu mana. Coba kita lihat Mother Teresa itu kan. Papungpui mana kana bolong-bolong dan ki delani papungpui mana. Nasaotik boras tonggo pele ni mana boras nasaotik. Itu luar biasa kan? Kita uji mamangin angate. Asa arong lawatan itu pukon. Bimar lebe hita. Ba memang pananga HP ditahi, mananga HP ditahi, mananga HP na di bagasa rohana te. Danga pala binotoi, ya. Tuksugo pe rohani itu hita alai. Ikon tita mate. Tuk sohyado lauro hatta anggo ikko suguro hatta tusi. Natabuan mangulu songoni. Natabuan. Manang nabu hape, manang naru hape, manang gope hatani tu hita. Ale anggo syak kita tuk sohyado lauro hatta anggo ikon suguro hatta tusi. Ingot kita mak. Kita akan lebih sehat dari dia. Kita akan lebih plong daripada dia. Kita akan lebih ikhlas daripada dia. Ya, pola pinah hata-hatai. Balik gondo di tuhita. Di pasu-pasu tuhat tamahita. Jala losido di hamu dongan nami keluarga marpaung doh buru manulang. Atenang dah amang. Molo taja hadiah gedai idok go ditangiang jalo manasi denna ala tabuan asa tajalo. Ido sa memang ikon na tabuat do asa tajalo. Sada sian ulau ni huria ima padidion. Ale uduk ni padidion amang marpaung inang buru mandulang ajari asa diraduti dungi hudongani. Ido hudok natariate. Molo ngasal pu padidionon, molo ngamuru pandemion, baka muda danaki. Ate tuk pedang boy marede. Ale-alai patangi-tangi mana edeni sikola minggui lokok doi sipad doi tu bagasa rohana dung marrohai mana dang bisukunon ni mana edeni sei ala ngahai bagaimana dia ala ngahai bagaimana ipatangi-tangi mana masuk tu bagasan rohana dak pola maul be naturas nanu patadahuni hola tinggal tu pamangan na nama baru mangedehoni di pasu-pasu tu hatta mahamu ala odo syakanga di hamu teh anak parjulu ang giat margugu hamu jala sehat ibana hamu pe di bagasan lasiroha nang di hamu natoras nate naro di bagasa tikion nasian syattar ate nang dah las maroham tabba pahopu mate pasu-pasu hatta nasongoni keluarga ni parburu ison. Tuhan memberkati kita martangyang mahita. Mauliate Tuhan di bagasa tikion diasi dohot holong ni roham na hujalo hami. Dipakulingi hodo hami Tuhan asa hehe hami sian hajol maun nami nasomal. Asa hehe hami Tuhan tuakkan nadumingkan songon pangiduamu Tuhan. Makka holongi naso makka holongi hami. Huboto hami na mauloi Tuhan. Alani urupi hami. Asa nengek Tuhan bui huhangu luho kami hatam. Asa dapota Tuhan jala parjabar hami dihanguduan. Sugut molo dapota kami nang dihanguluan sinuain. Urupi hami Tuhan. Utangnya kok kami Tuhan ruas ni huriam na tongod do penuang di bagasan pemulihat Tuhan. Urupi mana sida Tuhan asa sehat na sida ditikina akan naong ikon liling di bagasan perawatan Tuhan na pia ibu duman na ho mamangalihon kugo
kesabaran habengnya Tuhan akan isolasi mandiri Tuhan ruas ni huriami doh tak parhaladung Tuhan ditiki nabi leho ma Tuhan asa sehat nasida bui nasida mangudut ya kaulonna leho Tuhan akan narikot akan naporlu di tonga-tongan yang kaparsahitoni di bagasan keluarga Abu Yesus Kristus martangnya kami Tuhan. Amin. Parede hita las papung piliata. Unang terlalap irata, tulus sigop jambar mi. Yang dapat hasonangan, polo kodang sabat mi. Ipetas to siluhut na manggugay rohami. Nagudang ng sangam, sabat na jor budawin. Unang tarlalak ni harap, tulus sigop jambar mi. Yang dapat hasonangan, molo godang sabat mi. Unang lilian di dalam tujuh tokong surgawi, ay nang radedo inganan, iba'y tuhat kadisi. Unang bosaro hamuna, osro hamulau tusi. Ay toguang ko hamuna, tulambang ni amay. Unang lilian di dalam, tujuh totong surgoi. Ay nang ranedo inganam, iba'y tuhat kadisi. Parede hita melaos ditiki marede jong-jong mahabuna toras na babodak danak. Jesus amiro tuson, mangimuton na ninokmo. Rodo po sa
Martang yang mahita, alia manami na di Banua Kijang, narodohami tujulum mabuana kadak danakon. Saya si maroham jalo manasida gawe anak kommu, pasu-pasu jala pargugoi manasida mangeahi hanguluan sugut, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hawa kadongan nama buat dana si di dionon tangi ho kamu mahatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tuliar portibion nin nama dong akasisianna. Podai hamuma saluhut bangso didi hamu manasida. Tu bagasan goar ni di bata ama. Dohot anak dohot tod di porbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti. Saluhut nahuto nahoni tu hamu jala ingot ma. Saya dong anakku dohamu ganupari rasira sarwa jan ni hasyanganon. Menangisi na porsia dohot nidi di dapotan hanguluan alena so porsia honau hum sugut. Tangi ho kamu ma dohot hata na tersurat di surat nisi Markus. Adong makan nama buan danak tu Tuhan Yesus asa di jama ala dipicang hak kasisian naima nama buani jaladung di ida Tuhan Yesus sugo marohana di dogma loas samu maka danak kiro tua unang warai hamunasida ai dia kasih songoni do harajau ni debata. Na tutudu na hudok tuhamu manangis sepe angko sosongo danak ibana bacalo harajau ni debata dang bongo tibana tusi dungi di haul maka danaki ya peho matangan natu nasida mamasu nasida. Atong hati dako kau majolo hapor siotai. Au porsea. Atau halusi hamu mahata na husuk tonon na parjulu dipangidu hamu nueng didio na kadak danakon tu bagasan nina hina porsiam muna alusna dipangidu rohanami. Na paduahon beha naulu do hauma muda yang komunaon asa diboto jala diihuton na sida hatan debata alusna naulu do hami. Na patuluhon naulu do haumar suru na sida tu gereja do tu parguruan di huria Protestan asa gabi ruas na mangulu na sida di Tuhan Yesus Kristus alusna naulu dohami. Atong papasaha mana sida tu debata marhiti-hiti pad didion na bediai Roma hamu tujulu. Ali etan elvano marpau hudi di maho tu bagasan gore di bata ama do tu bagasan gore anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan gore to di porbadia. Amin. Saya diramoti di bata maho di habo mo tu bagasa karajaon di bata rodi saliling-liling na. Amin. Jong-jong mahamuna toras martangi yang mahita ali Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nunga hupasatami dak danakot tuho jala di jakoko nasida gabi anak komu marhiti-hiti padidion dabadiai asa masuk tuhurian ni halak Kristen nasida di tanoon jala gabi pania di hanguluan nasaliling ni lelengna asi maroham do dia kana toras dak danakon. Saya pargugui jala ajari mana sida manugu-nugu dak dana kotuho. Asarap na sida taruli di akka artani harajaumu. Amin.
Mare de hita muse laos jong mahita. Horo haroroan ni sa luhut si lehon-lehon na dingkan. Doho nasa ulibasa na mauliutus. Kupasahat kami masiyan na ni lehon mi tuhami, pelian nami tuho. Sa jalo may gabi uap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pelianon. Pati bulhon harajaon mo tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite to di masalam hutad dahami. Godang ni si lehon-lehon mi tuhami, asalam gir-gir hami. Madok mo lihat Tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya pinarbadia magwarmo, saya Roma harajaonmu, saya sahut malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang, lehon matuhami sedarion hanguluan siapari, sisa madosa nami songo pandesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami, udak kami togi hutu pangujunan palua mahami sian pangago. Tuhan debatama ho, bisodako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Bidopako Tuhan debatama bohina tuho jala di pasor hon madamena tu todim.
di dalam tuju totong surgoi. Ai nang radedo inganan di bai Tuhan tadisi. Unang besar rahamuna, os rahamu lautusi. Ai togu aku hamuna, tulang bumi amai. Unang lilian di dalam tujuh totong surgoi. Ai nang radedo inganan di bai Tuhan